Ini buat emak, ini buat ponakan, ini buat saudara-saudara nih, Mak. Ini lu dari mana, Jum? Banyak amat. Tadi, Mak, kita habis jalan-jalan, udah kita mampir, kita beli oleh-oleh nih. Lah, ini buat bini lu mana, Jum? Lah, buat bini kita mah nggak usah, Mak. Saban hari ketemu ini. Deh, harusnya jangan begitu, Jum. Yang seharusnya mah yang lu utamain bini lu dulu. Sebelum lu ngasih orang lain, kayak emak nih sama saudara-saudara lu, seharusnya bini lu dulu lu kasih. Inget, Jum, yang nemenin lu di hari tua lu itu bini lu, bukannya emak, bukan saudara-saudara lu. Apalagi nih, kalau lu sakit-sakitan, udah tua, lah pasti bini lu, Jum, yang ngerawatin lu. Ingat, Jum, yang bikin rezeki lu lancar itu doa bini lu. Makanya sayangin bini lu kalau pengen rezeki lu lancar. Iya, Mak.